Si elle demeure l'un des auteurs de langue bretonne les plus connus du XXe siècle, Angela Duval en est venue à incarner une certaine Bretagne, celle d'une péninsule en mutation entre société rurale traditionnelle et affirmation d'une identité renouvelée. Inspirée par son environnement, elle exprime, dans ses poèmes, un rapport intime avec la nature qui l'entoure. Le 18 décembre 1971, grâce à l'émission Les Conteurs d'André Voisin, la France découvre un étonnant petit bout de femme, une silhouette frêle, à l'accent trégorois, roulant et plein d'humour, qui laisse deviner une forte personnalité. Grâce à la magie catholique, les projecteurs se braquent sur une femme simple et lettrée qui ne cherchait pourtant pas la lumière. Angela Duval. Clément Ledoux du Canard enchaîné s'enthousiasme ainsi quelques jours plus tard. Comme on se sentait loin de la vulgarité commerciale, de la putasserie de bas plaisir et de faux semblants qui sont d'ordinaire à la lucarne. Qu'elle était émouvante, intéressante, honnêtement heureuse dans sa simplicité, cette Angela Duval, une vieille bretonne amoureuse, mais lucide de sa terre, des saisons, des récoltes, de la nature et de la vraie vie. Si elle recevait déjà de nombreux visiteurs initiés à sa prose, sa notoriété télévisuelle fait découvrir au plus grand nombre qu'il existe des poètes paysans et que la langue bretonne, longtemps méprisée et que l'on croyait alors condamnée, était encore capable d'une belle vigueur. Un peu malgré elle, Angela Duval devient l'un des symboles du revival breton et de la seconde moitié du XXe siècle. En ces années 70, où la Bretagne entre de plein pied dans la modernité, notamment dans le domaine agricole, elle en vient à incarner la société rurale traditionnelle, sa langue, ses rythmes et une vieille sagesse paysanne en train de disparaître. Marie-Angèle Duval naît dans une modeste famille de cultivateurs de vieux marchés en 1905. Avant sa naissance, ses parents ont perdu une fille et un fils dont le souvenir est évoqué dans ses poèmes. Ses parents sont les grands repères de sa vie et leur disparition l'afflige profondément. Son père décède en 1941 d'une congestion pulmonaire et sa mère 10 ans plus tard. C'est un peu pour eux, et par fidélité à sa terre, qu'elle demeure toute sa vie à la ferme de Traon-Wandour, à la fois foyer et source d'inspiration poétique. En 1976, sur son lit d'hôpital à Lannion, elle écrit ainsi « Ma chambre est pleine de fleurs et de bonbons, mais je préférais les ronces de Traon-Wandour et la senteur qui a reçu, je crois, le miracle de la pluie. » Elle fait ses études chez les sœurs de Trégrom jusqu'en 1917. Elle y apprend le français et à écrire. La langue bretonne est alors omniprésente dans ce Trégor rural où de nombreux élèves apprennent aussi à écrire dans leur langue maternelle. Refusant de suivre dans l'exil un marin fréquenté dans les années 20, Angela Duval est restée célibataire toute sa vie, se consacrant à sa terre et à sa poésie. Sa vocation littéraire est plus tardive. C'est à la fin des années 50 qu'elle rédige ses premiers écrits en breton, dans une langue qui commence à revivre. Ses poèmes sont publiés en 1962 dans les revues Alliam et Arbet Keltiek, alors dirigées par Opar Sémon. Elle écrit également pour Baréole, tandis que sa notoriété grandit. Elle profite particulièrement des conseils de l'abbé Leclerc de Bullien, qui l'initie à une langue plus savante. Elle signe désormais Angela, la forme bretonisée de son prénom. De santé fragile, Angela Duval continue à tenir sa ferme. C'est le soir, en dépit de la fatigue physique, qu'elle écrit ses poèmes ou rédige son abondante correspondance. Autant dire que sa notoriété nouvelle et les visites qui l'accompagnent ne l'enchantent guère. Elle fuit les visiteurs alors qu'elle devient la coqueluche des milieux bretonnants. Nombreux de jeunes viennent également la rencontrer pour appréhender son breton littéraire et populaire, mais Angela Duval peut être parfois revêche. À un chanteur connu qui lui répond qu'il ne parle pas le breton, mais le comprend, elle répond « Mon chien aussi ». Elle avait développé une grande proximité avec ces animaux dont il est vrai qu'elle appréciait beaucoup la présence. Dans les années 70, Angela Duval s'engage également politiquement. Elle qui refuse la mécanisation de l'agriculture se montre fort méfiante vis-à-vis du progrès et développe une forme de conscience écologique. Les combats pour la Bretagne ne lui sont pas non plus indifférents. Nombre de ses écrits exaltent ainsi les grands héros de l'histoire bretonne, l'appel de la liberté, les luttes menées pour la reconnaissance d'un peuple. Le grand poète martiniquais, Édouard Glissant, a écrit que tout homme est créé pour dire la vérité de sa terre. Quoi de plus vrai pour Angela Duval, paysanne écrivaine, dont l'un des textes les plus poignants s'intitule « Sturmaron, Warbeb Taschen », je lutte sur tous les fronts.